To our barangay officials, headed by our barangay captain, Honorable Marina S. Dadizon, to our GPTA officers, visitors, parents, guests, friends, and of course, to our graduates, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, graduates. Okay, good afternoon. It's beyond good, di ba? Kay finally, natapos na an una nga ang-ang han iyo edukasyon. Yes, una pa la. Pero dako na ini nga success or achievement para ha iyo ngan ha iyo mga ginikanan. Kaya hatagan naton hin makusog nga pakpak an iyo parents, an iyo kaugaringon, ngan iyo mga maestra nga waray sawa nga nagtudlo ha iyo. Thank you. To be completely honest, I was quite hesitant to accept this duty to give you an inspirational message today, to be your guest speaker. Kay mosiring gani ta nga guest speaker, aadi ha akon mind nga damo na ito an achievement, successful na iton dura kinabuhi. That's why, an una nga invitation ni Sir Mark, nag-reply ako hin hesitation. But during the second time of invitation of Sir Mark, I took a pause and I reflected all my journey during my elementary days here in Ugbon, my high school days and college days, and of course, my journey to finally got a job. And nayakan ko nga medyo harayo naman ngay-an la ngay-an an akon abot, ano. And that leads me here today. But graduates, I am not your typical guest speaker nga valedictorian, cum laude, summa cum laude, o ano pa man ito nga mga awards na na-earn nakon during hadto nag-eskwela pa ako. I am here in front of you because I failed multiple times. I am here because I managed to reach my dream despite of all the challenges that I faced. I am here because I didn't fail to continue bisan ano pa kalisod an akon giagian. With that, I'm here to give you some advices that may help you to continue dealing sa napakagulong mundo. Yes, napakagulo na ng mundo, di ba? Napakaraming challenges, napakaraming kauihan diri ha kalibutan, napakadamo nga problema. I will give you five advices for you to instill in your minds and in your hearts and to guide you to face your new journey sa high school, sa college, at sa mga moabot pa nga panahon. My number one advice will be, don't be discouraged. Number one pirmi nga rason kay ano nga diri na ako maeskwela, ma. Diri na ako ma-continue, maundang na ako kay lisod. Lisod ang kinabuhi. Oo. Pero kun aton i-compare an education yana ngan han dati nga panahon, there's a huge difference. Imagine, haton una nga panahon, waray 4Ps, waray damo nga hinabang, waray damo nga tabang nga ginahatag ang gobyerno, may-ada lamang mga scholarship nga pwede nimo ma-applyan, pero diri tanan nakakapasar bisan ano pa kalisod ang kinabuhi. Amo nga, pinangga na kita duro han gobyerno, amo nga panhimusli niyo, paniguro pag-eskwela, ayaw kahulop. Waray kita matatawag nga achievement kun diri kita kaagi hin kalisdanan. Sakto, graduates? Yes. Sakto? Okay. Way back when I was still studying, people can see the challenges and the trials of my parents to raise us. Unom kami nga magbugto. Ikaduha ako. An akon papa, I'm sure damo nakakaila han akon papa didi. Hi Edwin, nga pirmi nira gintatamay hadton una nga diri makakapag-graduate han anak kay usa lang ka bugoy-bugoy hadton ilitaw pa hiya. Hi Edwin nga usa ka sireno dida ha fish pond ni Tami hadton una nga panahon, mga pira ka tuig hiya nga nagsireno. Hi Edwin nga 2003 or 2004, finally, nakakuha hin trabaho ha Tabango as permanent farm worker one ha fish pond gihapon. Blessing hiya ha amon. Pero diri ito hiya rason para diri kami maglisod. Kay an pira man la an sweldo ni Papa, tas waray man hinabang ha una, waray man 4Ps. Pira kami nga nag-eskwela. Damo nga utang. Nakakahinumdom ako, pirmi ako ginsusugo ni mama. Actually, kiwaw hin duro. Adi ako mama namamati. Oo. Pirmi ako ginsusugo ni mama, "Be, ngadto ira Enteng. Adin lista han good four kay waray na kita." Bag-o pa la, katuok ko. Pabay-i la niyo kay special talent ko iton pagtuok. Oo, damo nga utang. Para la makakuan, makaabot an sweldo ni Papa. Hilabi na han nag-college na an akon ate. An akon ate pasaway. An yakan ni Papa, pag-education para diri dako an bayranan ha eskwelahan. Pero, IT an iya gikuha. IT ngani mo kuhaon, kinahanglan nimo hin laptop o ano pa dida, damo nga project. Amo hin samot gud kami ka lisod. Nahinumduman nakon hi Mama, waray na ngani kami budget. Mamumurot na la hiya bagungon ha fish pond. Amon isusura. Pirmi may-ada ginamos nga stock. Budo, naghihimo hin budo. Para kon waray na kami masura, may-ada kami makukuha. Pero, imagine na, hi Edwin nga pirmi gintatamay dati, nga bugoy-bugoy la han Barangay Ugbon. Ngan an akon mama, nga bisan ano la nga sideline an gisusudlan, magluto hin bisan ano para ibaligya. Nakakahinumdom ako, han high school ako, nag-sideline hiya hin uring. Pirmi hiya kamuritsin hin uring. Nag-arsa-arsa hin sako. Kay para matabangan hi Papa pagpaeskwela ha amon. Kay taas an ira pangandoy para ha amon nga magbugto. Tanan na la nga effort ira na ginhatag. Tapos, nababatian it mga tawo. Maupay pa hi Edwin ngan hi Ami kay waray naglisod kay hi Edwin permanent. Hi Ami pirmi may-ada sideline. But when I look at the bigger picture, kami la it nakakakita. Nahihinumduman ko hi Papa, pirmi kami ginpapauna pagkaon. An amon mga salin, amo it iya sura. Nahihinumduman ko, kon mamroblema hira, kon diin hira mangungutang, kon nagsabay-sabay na an amutan namon nga magbugto kay kami tanan eskwela. Natuok kami nga magbugto, kon mayakan hi Mama, nasisina na ngani hi Mama, nasiring la dayon, "Pangundang kamo." Oh, may mama kamo nga sugad. Masina na ngani, "Pangundang kamo kon diri kamo maniguro." Pero matuok kami kay diri kami maundang. Kay pirmi kami nira ginahadlok nga diri gani kami maniguro. Linya ini pirmi ni Mama ngan ni Papa pirmi, "Diri gani kamo maniguro, amo la gihapon inyo kinabuhi pagdako niyo." Amo it ira pirmi linya. Amo kami magbugto, mahadlok kami kay usahay nakaka-experience kami nga waray kami sura. May bugto kami nga pihikan han sura, diri nakaon kon diri gusto hin sura. Amo nga gusto gud namon makalampos. With the guidance of our parents, nga waray sawa nga nakasuporta ha amon, I'm proud to say nga may-ada nira upat ka anak nga napa-graduate, and may-ada hira soon to be police nga ma-graduate next month, and an amon bunso ma-enter na ha college, and aadi na kami nga makakatabang ha ira para eskwelahon kon ngain niya gusto. Diri pareha han una nga bubut-an kami nga ini la kuhaa, abi, kay waray kita budget. Yana, kon anong gusto namon bunso, hala, sige, susuportaan ka namon. And that's because of our parents, nga bisan ano kalisod, never ni-surrender ha amon. Diri na pareha dati, nga hira la maniniguro para amon. Kay ano natuok ka, bes? Ikaw nasiring, diri ako matuok. Balit, diri na pareha dati nga hi Mama, pirmi la nagkamuritsin pirmi han uring, diri pareha dati nga pirmi kapoy hi Mama kay damo pirmi hin labhanan. Diri pareha dati nga hi Papa mamumroblema kon diin kami makuha hin additional nga budget kon damo an amutan. Diri na pareha dati tungod han ira paningkamot. Amo nga graduates, ayaw himoa nga rason an kalisod. Tanan nabibilngan hin pamaagi. Number two nakon nga ma-advise ha iyo, always Always do your best. Bisan ano pa an mahitabo. To our graduates na naay mga awards today, congratulations. Continue han iyo maupay nga pag-eskwela, ngan an iyo hard work ha pag-eskwela. Ngan bangin may-ada didi nayakan, diri ako maeskwela, diri ko ada kaya, kay diri ako bright. Diri ko ada kaya makapag-graduate, kay diri man ako bright pareha han akon mga classmate. No. Graduates, your intelligence will not define your future. Your intelligence will not define your future. Your determination and hard work will do. Bisan ano mo pa ka-bright kun diri ka maniguro, kun diri ka consistent. Bisan ano pa nimo ka-average thinker lang, pero naniniguro ka, surely, makukuha nimo an imo pangandoy ha kinabuhi. Diri kita maaram ha mga maabot nga panahon, usa, duha, o lima, o kamo tanan, makakatungtong didi ha stage. Mabalik kamo ha Ugbon Elementary School, kay mahatag liwat han iyo own story. May-ada kita soon to be police, teachers ba ada? Basta, just always keep on going. Always do your best. Number three advice, don't be too harsh on yourself. Don't be too harsh. Graduates, diri niyo makukuha an iyo pangandoy han usa la ka pitik. As what Sir Renato said earlier, I waited 5 years to finally become a teacher. That 5 years has never been easy. I can say na harsh la ako kaupay ha akon kaugalingon that time. I can still remember how devastated I am. I always compare myself ha akon mga kaila nga, "Hala, maupay pa hi kuan. Hala, an akon classmate, teacher na. Ako waray la gihapon." I lost my hope and I struggle in keeping forward. It actually scares me to think that I have a suicidal thought every time that I am neglected or I am rejected. But I also pray a lot and somehow manage to continue my life and suddenly begin to build my own family. Entering marriage and motherhood give me another hope to reach my dreams in life. I believe God made me a wife and mother first before giving my profession, because it gave me a reason to give a bunch of efforts and it strengthens my heart and mind. I enrolled myself in pursuing my master's degree in Biliran State University, and I gave all my best during the hiring process, and I got the rank 3 spot during the 2023 ranking here in Leyte 2 District. I am not that successful enough, but I am enjoying and loving my life. And this leads me to a question. What if? What if ni-surrender ako, ano? What if namati ako han kalisod? What if waray ako nag-continue pag-eskwela? Because I can still remember, han pag-college ko, may-ada ako duha nga subject nga super naglisod ako pagpasar kay calculus and trigonometry. Malisod na an subject, lisod-lisoron pa kami han amon professor. I almost give up. Pero, amo ini an importante. Bisan ano kakapoy, bisan ano kalisod, don't give up. Isipa nga tanan may-ada rason. Isipa nga diri ito ihahatag ha iyo nga challenges kon diri niyo kayanon. Ngan isipa nga ito nga challenges, makakabuo ito han iyo kusog, han iyo mind and heart, nga bisan ano pa nga struggles nga iyo agian ha mga mosunod nga panahon, kaya niyo lampasan. Kay nalampasan na niyo an iba. Tama? Tama. Okay, today, this is just the first step for you to reach your dreams. Damo pa kayon aagian at iti-test an iyo kalig-on, an kasingkasing, an hunahuna. The more you get older, the more, the harder the life is. Nga makakasiring ka na la talaga nga maupay pa bumalik pagkabata, kay bagan simple man la manginabuhi. Nagsalig la pirmi ka mama. Adi pirmi hi mama ngan hi papa ha kibiran. You might experience failures, feeling lost, bullying, anxiety, identity crisis, or damo pa nga problema didi ha kalibutan. When that happens, hin-o man an maduduolan niyo? An iyo? Very good. An iyo parents. Parents, aada na ito hira pirmi. And of course, don't forget to pray. Pray, pray, and pray. Ika nga, waray ihahatag lagi an Ginoo han mga challenges nga diri niyo makakaya. It will be so fulfilling if you keep on stepping forward and achieve your goals in life. Don't be too harsh on yourself. Just continue keeping one step at a time, bisan ka pa kapira mag-fail. Pray for God's guidance and believe that everything has a reason. Makakayanan, tanan nga aagian mo may-ada rason. Nga makakayakan ka na la talaga one day. Nga amo ngay-an giagian ko adto. Amo ngay-an nga gilisod-lisod ako han panahon kay may-ada pa ngay-an mas lisod pa nga aagian ko. Okay, and my fourth advice, this advice is actually for the parents of the graduates. Namati po ba an mga parents of graduates? Parents of graduates, hep hep? Hooray! Okay, namati pa man ngay-an. Okay, this advice is for the parents. Don't give up on your child. Bisan ano pa it ira kasakit ha ulo, bisan ano pa kamatig-a an ulo, nga feeling niyo, kasurindiron naman ko ani akong anak, uy, gahi jud kaayo. Don't give up, kay waray iba nga makakatabang ha ira, kundi kamo lang. Looking back, usa ako hito ka pasawayon hin duro. Diri ko na usa-usahon, kay halaba nan duro an listahan ni Mama han akon mga sayop, han akon kabugay dati. Pero never nagkulang an akon parents sa pangasaba ngan pagtul-id han akon baliko nga batasan. Ha kadamo nga hangir o bisan ano pa la nga makaptan ni Mama. Oo, hi Mama. Damo iton hangir nga nabugto ha akon, hadton high school ako. Naputod ngay-an. Ngan hi Papa, an kadamo nga seryoso nga pag-istorya ni Papa ha akon, natul-id gud. An angay itul-id, nakatabang ha akon. Kay kun waray hira, ano mahihitabo ha akon? Aadi ba da ako yana? Magiging teacher ba da ako kun hin-surrender dayon hira ha akon? Of course not. That's why I owe my success to my parents. Tanan nga matatagamtam nira nga kalipay, nga kahayahay, deserve ito nira kun mahatag namon puhon ha ira. Kay gulpi an ira kalisod, an ira paniguro, para maging successful kami tanan nga magbugto. Amo nga parents, bisan ano pa an mahitabo, don't give up on your child. And this leads me to my last advice. And this is for the graduates again. This is the most important thing to do. Respect, obey, and make your parents proud. Whatever happens, your parents are the one na diri ka tatalikdan. Tatalikdan ka na la han tanan. Aada la ito hira. Don't hesitate to call for a help. Kay bisan ano pa ito ra kaisog ha iyo pagkita, they only want one thing for you. And that is what is best for you. Amo la iton ira gusto. Kun ano an makakaupay ha imo, kun ano an best para ha imo. Bisan ano ka pa, bright, medyo lang, struggling, or bisan ano pa it imo hitsura, para ha ira kamo it pinakagwapa, kamo it pinakagwapo, ngan kamo an ira kusog, ngan ira kayamanan diri ha kalibutan. Mas na-realize ko talaga ini han kuan, naging nanay na ako. Waray katumbas an gugma sa ginikanan para sa ira mga anak. They might not be showy, just like my parents, but they always watch your back and they will guide you in any possible ways. That's why respect, obey, and make them proud of you. Ha panahon yana, iba na kagahi hit mga kabataan. Graduates, listen to your parents. Kay dugay na sila diri sa kalibutan. Kun hira pa man, damo pa kitang kakaunon nga bugas. Damo na ito nga kalisdanan nga gin-agian. Kun hira pa man, pabalik, ay, pakadto pa la kamo, pabalik na kami. Di ba, amo it ira pirmi linya? That's why always listen to your parents. Obey and respect them. Just like in verse 8 to 9 in Proverbs 1 saying, "My son, listen to your father's instruction and do not forsake your mother's teaching. For they are your crown of grace for your head and a chain of fine gold around your neck." Graduates, your parents will serve as your map and compass to your dreams. If you listen to them, surely you will be successful one day. Lastly, this is not the end of your journey. Taas pa kaupay an iyo aagian, but at least you are one step closer to your dream. Damo pa kaupay an iyo maagian experiences, but I am sure that you will be the hope that our country needs. Congratulations again, graduates, parents, and of course to our teachers for producing another batch of graduates. Padayon sa pagpangandoy. Salamat. Thank you, Miss Anna. Opon Elementary School truly recognizes the inspiration that she has ignited among us all. And so, let us join our hands.